Moko neke'xk'am ta. Tatink'am, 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 x'ok q'unb'esinkil, tatink'am, qab'aanuuq a'in. Ut naq xb'aanu, xye re li al, Yaj li xqa'al aab'an, bus. Jarub' po wa re? Kaahib' po wa re aab'an. Hay, ok taak'e xk'amb'al naq tye. Naab'alo sa' xb'een, chan naq a'ok li mama' chismoso aj al. Naab'alo sa' xb'een, mare wan wuxaqib'aq, moko we ta naq wan a mama', moko we ta, moko we ta. Winq naq xb'aanu moko winq ta chi naqaj sumli xmaak, ma sa sa' leech'ool hermanos. Ka'ajwi' xk'e sa' yo' jun tuq'ix, na'ok chi yaak tuq'ix, Katkiru tinmin mama yajin, k'a'ut ako opo wankin ajwi'. Ani putuman aawe? A'an ajwi' ralal la mayordomo b'aanunkil bebé. Ma taqlat ta chi xsumenkil ru laawech wiib'al laa'at? Wankeb' tuq'ix chik kach'in neke'raj tatink'am ta ka'ajwi' xk'e junaq aak'uula'al moko xatxk'am ta. Neke'xmuq xmaak at tuq'ix. Xsach li b'ichank sa' Conoce qué glorioso es andar con él. Ak ch'ina yaj aj ixq. Xk'e ta junaq xpo'ot nim xb'as. Qué glorioso es andar con él. Nakamuq chiru winq pero Dios maji' neke'b'aanuk ojnaw Dios. Amén, hermanos. Oga amén, hermanos. Dios, k'e taamuq chiru Dios. Neke'xmuq at tuq'ix. Moko tink'ut ta chankeb' tinkub'si wib'. Nak'ute' ta traj. Champa taajin naq na'ok chaq chi k'utunk chi junajwa. Amén, hermanos. Naab'al nawile' laa'in. Moko tink'ut ta. Qué glorioso es andar con él. Toq'ob' iru. Amén, hermanos. K'a'ut naq aj k'ut chi kama' najrey ramaak narataw. Ut naq ak xab'aanu nakat'e sa' xutaanal, tuq'ix ta waxchal aawe, maak ta nakawaj sa' ruuchich'och' xiikil, maab'aanu aawe, na ma xataw ru xinye aawe, naru nakatk'ame' tijon. Wi wan jun ink'a' nakatraj, sume, pero tijon xb'een, Dios mío, Qawa' Dios, li al nikinxse' chaq Qaawa' ut nawaj ajwi' li Dios. To' lix ch'ool lix jo'kan nakawaj chi uxman nakawaj. Wan junaq amén, hermanos. Na'b'ej yuwa'b'ej tijok teeb'an xeb'eerixqa'al. Wan ajwi' taqlank naq b'aan yuwa'b'ej, e matwaj ta wi a'an axa'an. Ma wank xkaar? Ma wank xch'och'? Wan junaq inhiili sa' kaar tk'ulunq. Sa' naqa'ok pore tonteq yuwa'b'ej. Amén. Jo'kan ajwi' naq yach'ina xa'an, wan junaq inhiili naxa'an, wan jun b'ayaq k'aam xkape, tz'akal kab' rochoch, wan xtelevisión, wan xcomputadora, wan xmoto, wankeb' xwakax twaj. Wankeb' itaaka xwakaxan pero naq naq naxamo'k xwaheb'. Amén, hermanos. Chaq'al re ch'aat waj axa'an, matrimonial re ch'aat waj. Moko najnaw ta chan nakoxe'xhel xna'ajeb' chiru li tz'ak naq te'wulaq. Ma chaab'il li na'b'ej a'an? Aj tionel. Ma chaab'il li yuwa'b'ej aj tionel. Neke'rab'i li al, wan lix tumin traj axa'an a'an la. Ma tinraj ta tatin maak'a' intumin. Yookat chi t'anok qana', yookat chi t'anok qawa'. Moko kama'an ta, kixpatz'e' laarab'in wiq'ib' aawib' yuwa'b'ej, Señor, wan jun li al na na na'atamare iru linko' Dios mío, naraj xk'amb'al, oh Dios, k'aru nakaye Qaawa' sumeho, tijon qana'chin. Sa taaye tatijoq Qawa' Dios, wi eb' linrab'in awa'. Pero jun li al wan chaq naxk'a'uxl qik'in. Ma laa'at xattaqlan chaq li Dios, malaj yal xk'a'uxl junes rib'. Ma us te'elq wi te'xk'am rib' at Qaawa'. Arin too'oyb'eninq, ma wan junaq amén, hermanos. Arin too'oyb'eninq. Wankeb' anaqwan rik'in chik aj eek' neke'xik, Ink'a' raj taaweek'a linko' Qaawa', yo xpatz'b'al b'an laj Xiwan taak'e. K'aru xye chaq? Ay Dios, laahi' wanq xkaar ch'oob'aal ajwi' tkanaaq. Maataqla b'araq porque si taataqla moko us ta te'elq. Ut ach'oob'aal tkanaaq xuwajel li xb'ihomal taawanq. Ab'i ut ajwi' nanyaakaxa'an, ch'oob'aal tatkanaaq. Toj nakaray li maak qana'chin. Maakob' li isij sueer nakatxik kob'al. Ana tiixil xpatz'al. K'e raj eek wi' altar mik'a' truuq taawiq'ib' aawib' ayi'. Ma taxsume Dios ayi' malaj ink'a'? Ma taxsume malaj ink'a'? Sa' altar ojwiq'i rib'. Ojwiq'i rib' Dios xintitz' rab'inkileb' Qaawa' chan lix Ana, junes inhob'al neke'xb'aanu chan lix Ana. Neke'xye we chan naq k'at naq ink'a' naru naq xkach'in lix Ana. Xiwajel xutaanal naq b'aanu chan ke'we Qaawa' xintitz' rab'inkileb' ke jun naq ink'uula'al Qawa' Dios ut aj Elí laj ilol re li templo chan. K'aru laj Elí? Kalaaq tana lix Ana chan Qawa' Elí k'at ru naq taw tab'i ru natijok chan chan Qawa' Elí. Pero naq taak'e naq ink'uula'al Qawa' Dios chan ka'ajwi' ket chaq li 30, 40 días tinmaq' xtut' ninkanab' sa' laawochoch chi k'anjelak. Us chan li Qaawa' chaq'ok sa' choxa, at ixq, tink'e laak'uula'al. Anchal aach'ool xattijok, anchal aach'ool xawiq'ib' aawib', xapaab' naq tinb'aanu li k'anjel, tink'e laak'uula'al. Mo wank xk'uula'al x'Ana, kiyo'la xk'uula'al. Ano k'ehok re? Jesucristo. Amén, hermanos. Ma nasumen li Dios? Wi tatpatz'oq chanchal aach'ool re ch'ajom tuq'ix, moko toj cheek tatsumeeq, moko toj cheekel ix tatsumeeq ex kok' tuq'ix, wankex 18, 16, patz'onqex li Dios. Dios texsume. Moko yataab'aan ta li taawaq, moko yataawataw ta xb'aanunkil. Ah, ok xb'aanunkil. A'in raj waj laa'in, yookat xraab'al ru li maak yal aajunes. Ray ru naq li Dios taatuqub'anq aawe. Ray ru naq li Jesús taayiib'anq aawe. Li najyiib' li Dios chan, moko juk'e' ta re, moko po'e' ta re, porque Jesús xyiib'an re. Ut li tixyiib' li winq taapo'e'q, ink'a' us taa'elq. Moko wan junaq amén, hermanos. Qayehaq naq xpoq'poq' li Qaawa' Dios li mas nim lix wankil nawank sa' li choxa. Amén. El pecado y la tentación. Li maak ut xraab'al li ru. Maak'a' ta naq ch'ina ixq ut ta neb'a' tk'amoq aawe li aajel ru naq tatxra. K'atik aj e wanq xtumin taak'e aawib' chi k'ame'k mare xwaaqat li b'aqul wulaj. Naab'al xqa'an wi' laa'in wank xtumin xb'eelom pero naqa'eku paq' napaq'e xb'aq. Oh, moko laa'at tataraq wi' wixaqil, moko la' karaq pinchala. Mataqlat bi'. Mattiok ajwi' wankeb' aj tionel xqa'al. Moko us ta li yib'ok kok' tuq'ix wankeb' tuq'ix ke'yib'ok. Natwaj k'eeb'al ajwi' nayiib' tiki. Ani aj ilob'aal li winq? Ha? Ani aj ilob'aal li winq kok' ixq? Ut ani aj ilob'aal li kok' ixq xch'ajom? Ma? Wan kami neke'xye, Rilob'aalin inna', a'an ajwi' xwisi po re na'. Chan qaana' taawisi. Chan xmama' pechta li ru inna', a'an xpechta li wu laa'in. Aana' yatho' chak'iresinkil. Pero li xk'ehok aayu'am, li xyiib'an chaq re li winq, li ixq, a'an li Qaawa' Jesucristo. Maq'ej xtib'el, masaq xtib'el, t'ajoq aawe, maawetz'. Mich'ina q'eq aj al na'ok aake, pero saqat laa'at, pero k'ata taanaawi' mara maatana'an. Wan toj neke'xjuntaq'eet rib', uy, masaq tab'i', saqsaqin laa'in, saqsaq ajwi' twaj choq' inb'eelom. Saqkoor b'ayaq se'wu li, saqkoor ajwi' inb'eelom twaj. Awale' ma twaj wi' naq nanyib' at yib'aj t'oroch aj al. Sa' jun kutan xwe' jun li xqa'al cho'b'ok. ¿Cómo ink'a' kasume'an chan? Ma twaj tiki xkutb'al li oej al chan. Pero moko we ta xye yal xwab'i wi' ta raj we xye xinsuk'is raqa'aatina'an. Tuq'ix. Maaray ru li maak yal aajunes. Wi Dios ajok re, naq taxyiib' li Dios, a'an chi tenq'anq aawe. Ch'ajom. Sik' junaq aawe li tuq'ix ch'ajom maaray ru li xaqil aawe chwinqilal. Wankeb' ch'ajom anaqwan neke'xray ru xaqil rech winqilal. Weelq'arq li xaqil qawa'chin wale' ch'ina us mixk'ulub' ta li xk'ulub'. Maakok' chokat. Wan junaq amén, hermanos. Wank ajwi' tuq'ix jachok sumsu na'ok. Ok xk'ub'ari churaq qawa'chin wale' mas cheek aj chik are. Pe'li naq xk'ulub' naq week'a. Matjachok sumsu. Ch'ajom matjachok sumsu k'il winq. Maaray ru rech xaqil aawe chwinqilal. Ch'ajom ak tuq'ix ajwi' taak'am. Tuq'ix ak ch'ajom ajwi' taasume. Mas naab'al neke'chal chi jot'ok sa' jalan k'aleb'aal, ch'ajomin, ch'ajomin, wankeb' wuqub'aq ralal sa' jalan k'aleb'aal. A'an li tkanaaq sa' aach'ool a'an. Wankeb' kok' tuq'ix ke't'ane' sa' tampa xb'aan naq ma ch'ajomat jo'kan ajwi' naqawil toj ch'ina-us nakat'ilok. Us tana maak'a' najye. Ut naqataxnaw li xaqil. Naru nakaxxulub' chi b'aq tz'aqtz'aqil aawe, b'itaakan, amén. Jo'wan neke'ok chi tijok, Xinsak'e, at Qaawa', xmaak laawankilal, oh Dios. Xmaak xsik'b'al inb'eelom chaqat. Wan neke'ok chi tijok, Dios, xinsak'e, Qaawa', Dios. Qana'chin, xsak'e linporiko, at Qaawa', uxtaana xqirayo. Pero ma se' k'anjel xsak'e? Mare jachok sumsu yo naq xwa'i chi b'aqara xk'ulub'. Naq taasik' li us chan li Qaawa' taataw chan. Wi taasik' chaab'il taataw ajwi' li chaab'il chan. Ma wank junaq amén hermanos? Qawa'chin chakuyaq inmaak wank qawa'chin anaqwan xiikil neke'elk chaq ru sa' qanak'aleb'aal. Xye chaq sa' qanak'aleb'aal ch'ojmin. Ink'a' nikineeril toj saaj b'ayaq neke'ilok. Chirix gelatina ire toj mero lemlem b'ayaq neke'ilok. Trampa yoo chaq xk'eeb'al, amén hermanos. K'a'ru xye? Li maak ut li xraab'al li ru. Wank amén hermanos. Moko maak ta li aatin neke'xtuq'is. Wan neke'xye naq maak. Chi moko maak ajwi' naq aatinak rik'in junaq li al, pero moko aka' ta li maak. B'ar xik aawe? Xik we sa' k'ayiil. Ah, bueno. B'ar xik aawe, Mirla? Xik we sa' tienda. Ah, bueno. Ut laa'at, Alex, b'ar xik aawe? Xik we Cobán. Ah, bueno. ¿Qué tal, chaq? Xwulak junaq inxaab' re Año Nuevo. Ah, bueno. Ut laa'at ma tatsulub'? K'a' namarit loq'on naq iwuq inpapá. Saber. At aayaal re. Aatinanqex ma maak put jo' naq ye. B'ar chi nachalamaak naq kok' eeyanq. Yaala xe'ok chi jilok. Eh, bi Ana Rosario, eh, bi Ane. Yaala, an, pues sí, pues sí, pues sí, pues sí, pues sí, pues sí. Aran li maak, ma xerab'i chejunilex. Amén, hermanos. Aran chan chi li maak jo' naq ye. Eh, pero li aatinak sa' xyaalal, jo' aj paab'anel, moko maak ta. Amén, hermanos. Tzol li wank jo' xrab'in li Dios, xteelom li Dios. Yal aawehaq ajwi', wi us taab'aanu, us tat-elq. Yal aawe ajwi' la na'leb', el pecado y la tentación. Dios kanaq eerik'in, hermanos. Ma xerab'i raatin li Dios? Ma us? Ma xinril tab'i'? Mare chankan. Maajun aj e naq ye qe chiqajunilo. Amén. Chi mu'ux. Dios naril chanru nokooxq'us. Chanru naxye li qapaltil. Dios tenq'a re li wankeb' sa' li rochoch. Mak'ajweb' xsi sa' xch'ool rab'inkil li raatin li Qawa' Dios. Hermanos, yookeb' chiqab'inkil li qahermanos sa' lix junkab'al sa' li hoonal anaqwan. A'b'anan, Dios xtenq'anq reheb'. Dios ob'sinq eere xwamiiw xwas wiitz'in, aj paab'anel ink'a' aj paab'anel. Xaqlinqex chejunilex, nawaj raj naq tootijoq junpaataq chiru li Qaawa' li qaDios. Nekexinb'oq raj ex tuq'ix ch'ajom sa' li altar, kimqex chirix x'artal li Qaawa' Dios, kami' tqaye re, Qaawa', mare wan hoonal nokowulak sa' li qayalb'al, lein ch'ajom lintuq'ix chaqat. Mare wan hoonal naq chiwe lintib'el naq tinb'aanu raj li nawaj, a'b'an chinaakolaq. Numenqex chaq chikin eere, ch'ajom tuq'ix. Numenqex chaq arin tootijoq sa' komonil. Kok' ch'ajom, kok' chejunilex, chejunilex, chejunilex. Ye re li Dios nakaweek'a, ninye naq wan k'a'ru nakaweek'a sa' aach'ool naq nakakub'e li Dios kami' taaye, Qawa' Dios, k'i na'leb' Qaawa'. Minray ru chixjunil. Chink'ehaq reetal b'ar wan li us ut b'ar wan ink'a' us. Xaqlinqex chejunilex chunchukex sa' lee sillas, tootijoq chiqajunilo. Na'b'ej tijon chixeb' laa kok'al. Yuwa'b'ej, maajun naqaj naq ink'a' us te'elq qakok'al. Naqaj naq chaab'il te'elq. Dios, wankat aran sa' li santil choxa. B'antiox aawe laa waatin yooko xtzolb'al. El pecado y la tentación.